Ñăm tŏn hlŏng lĕ. Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng mơnit anai dua ayŏng adơi mơi kơ tơlơi yet lĕ, mơtôm kơ tơlơi mơtă mơtăn hăng tơlơi mơthưr kơ ană čar kơmar dŏ čang rơmang hăng bruă lŏn čar. Yua anŭn mơi kiăng tơlơi čun biă dua ayŏng adơi kơ mơi ih tha ñu ƀan tơlơi ră tơlơi. Kiăng thâo. Anŭn kâo kiăng tơña biă wa ñu, yua dah lu ană ƀuôn sang Đêga ta tơña hiư̆m pă Yuan ta lĕ ngă bruă anai lĕ, nao hăng tơlơi nhân quyền, nao tôn giáo, nao hiư̆m pă arăng blah mơ̆ hă. Ƀing Yuan anai ƀôdah ană Đêga ta blah tơ ñu. Ñu tơña anŭn wa ñu hiư̆m pă lĕ ih tơlơi čun pơ ană ƀuôn sang ta thâo. Ok, wa ñu snei, tui si kâo thâo hă. Ñu ƀă nhân quyền anai lĕ, jing lĕ ñu nao hăng tơlơi tui ƀun, ih đăp năng. Si ngă, ih lŏ hĭ ih jih jang, brơi ƀuh mơnuih ƀu lăng yơh. Tơdah mơnuih ƀu lăng brơi ih ƀu pŭ kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Si ngă ih ƀu pŭ kơ ñu, ih ƀu wĭt lăng ñu, ih ƀu wĭt čar ñu. Ñu hmâo ta kơ dêh jăn ñu. Ñu hmâo čar dêh jăn ñu, ih ƀu dưi ngă kơ ñu ôh. Nông lăng dêh, lĕ Liên Hiệp Quốc kơ wĭt. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu, ñu nao hăng tơlơi đăp ih năng. Ñu hmâo tơlơi blah ngă mơ̆ sĕ dŏ. Ih ƀuh ñu đưm anŭn. Ƀiădah lĕ, jih jang tơlơi anŭn Yuan klin mơ̆ mơ̆. Yuan klin phớt lờ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kăp djai ră ruai. Snăn bắt đầu ñu mlih yơh, ñu mlih, ñu đuaĭ nao tơlơi lơ dih. Ih ƀuh yơh. Sa čô ka ñu wĭt lač, dua čô, klâo čô, pă čô, lu. Sĕ si. Dơ̆ng dŏ ih ngă. Pă pă ka, ih ƀuh yơh. Lu dih yơh. Bắt đầu ñu mlih yơh. Ñu mlih, ñu srăng lĕ tơlơi lơ dih. Pia ñu ngă, jing lĕ, ñu pia tơlơi tui ƀun đăp năng jing lĕ ƀuh yơh. Snăn, ih kâo wĭt lăng mơ̆, sĕ si tơlơi ƀuh mơnŭ čan awa ñu. Ƀuh dŏ wa ñu lĕ kơ kâo mơ̆. Wa ñu kơ mi dih, dŏ anăn anŭn. Ñu lĕ kơ, kâo lăng ih blŭ grăp hruê, grăp hruê ih ur ñu lĕ, mơ̆ng dêh ih ur ană ƀuh mơnŭ ƀuh yơh. Ih ur ană ƀuh mơnŭ ñu khŏm čah ôh ñu lĕ, ih ur mang mơ̆. Ƀuh lĕ dơ̆ng ñu tin tiă lơ ñu tŏh mơ̆ sa ñu. Dua ană gơ̆ biêng lĕ ñu pơčah mơ̆ ñu čah mơ̆ ƀu bru mơ̆ lĕ ñu. Lĕ anŭn si ngă. Ƀu djơ̆ hơmâo lĕ blŭ blip răm nah lĕ ƀuh mơnŭ čah yơh lĕ ƀuh. Čah yơh ƀu bru yơh ta lŏn la. Samơ̆ anai. Si ih ƀuh, hrơi pơ sa mơnam yơh mơ̆ si ƀuh sa čô sô yơh mơ̆. Ƀiădah anai ñu tin tŏh dua pơ sa. Si ih ƀuh ti čar Syria dih lĕ nao, anŭn jing NATO pô anŭn. NATO trŭn ƀĭt anŭn. Tŏh jih tăm 80% čar Syria. Ñu thiệt hại, thất bại. Hrơi anai lĕ 20% dŏ miền Bắc đi dŏ, anŭn čar kui, čar Syria tăm. Jing lĕ, Mi dŏ lĕ, Liên Hợp Quốc dŏ lĕ, anŭn pă lĕ kui tăm, sĕ đa năk lăk. Ih ƀuh yơh. Anăn kâo lač, ih đe trŭn ñu čăk dua pơ sa. Anăn anai brơi đe tăm. Lač kâo trŭn, lĕ si ñu sa čăk. Nah, snei ñu lĕ ñu tang Yuan, ñu tang ôh. Ƀuh mơnŭ kơ ƀu lu lĕ, lĕ tang ñu dŏ lă. Ƀuh mơnŭ đi dŏ, ñu mă đe đa đuaĭ lă. Tĕ čum ao, tlŏk čum ao, tăm lă ñu, tlŏk ta song tăm lă. Snăn mă ñu. Snei jih jang anai anŭn. Pô msĕ si dŏ, lač kơ drei anai ñu ngă ñiên mơ̆ jing. Ƀu djơ̆ anŭn drei blŭ, ƀu drei blŭ lĕ, sĕ anŭn lač kơ drei snei anai yơh. Blŭ snei, snei, blŭ snei. Lĕ anŭn thậm chí drei ăt thâo mơ̆ gơ̆. Thâo sĕ pai anŭn. Dŏ mai anŭn blŭ, drei răng, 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 čar prong, mlan klâo lĕ. Lĕ dah kơ gơ̆ ƀuh ƀuh yơh. Mlan klâo, mlan pă. Snăn lu lu, lĕ anŭn ƀuh yơh blŭ. Nah, snăn. Snăn dŏ anai, sĕ lač. Mơ̆ hmâo arăng lui ôh. Djơ̆ aduôn ôh, djơ̆ amĭ, djơ̆ ama ôh, đối thủ arăng. Đối thủ ñu. Ka ôh anai Nga tơ tăm arăng hlăp lĕ mơ̆. Việt Nam mă kơ si, ih ƀuh yơh. Snei ya ngă arăng ƀuh drei, blŭ hrơi, blŭ lu. Ya ngă ñu rŭng ti lăn čar Việt Nam. Arăng čang pŭ drei lă lă lă. Ih ƀuh yơh. Arăng mơ̆ bằng chứng anŭn kơ arăng rŭng drei. Lĕ hmâo tơlơi rŭng ñu kuñ anŭn kơ arăng thâo ôh, mơ̆ng tơña, mơ̆ng tơña. Arăng thâo, arăng thâo ƀuh ƀuh yơh. Hrơi pơ sa mơnam. Ñu biă gơ̆ ưu tiên. Snei gơ̆. Ƀôdah mơ̆ hmâo ôh, mơtô. Lĕ thâo ih Mi hŏng Prăng, ih thâo Prăng ih. Anŭn yơh. Mơtô thâo ih. Hrơi anai, Cộng sản Bắc Việt, ñu thống trị người Mông Tơña, bảy tỉnh Tây Nguyên ñu tự do. Sa čô ƀu ư mă thâo anŭn. Ih ƀuh yơh. Lĕ, arăng kơ ƀuh, mơ̆ hmâo, mơ̆ hmâo, mơ̆ lĕ kơ ƀuh. Yua lĕ, ih ƀuh yơh. Hlăm anŭn hmâo kơ Yuan, arăng mơ̆ hmâo. Ơi Adai, Ơi Adai Liên Hợp Quốc lĕ mơ̆ djơ̆, pô lăng ñu, pô lăng. Dah hmâo Yuan, Yuan anŭn ƀu ƀuh yơh. Ví dụ. Anŭn. Yua ñu mơ̆ khủng bố ih, khủng bố ih năm djai ñu. Ih ƀuh yơh. Sĕ snăn. Anŭn, ih thâo yơh. Snăn yơh tơlơi anai jing. Ih lâo hĭn kơ tơlơi anăn. Ƀiădah sĭt ñu jih lĕ tơlơi anăn, ñu nao tơlơi lơ. Tơlơi lơ. Sang sĭt. Sĕ pơlai biă, sôl trŭn ñu čă dua boh. Lĕ anai tơlơi trŭn ñu srăng čă prŏng hĭn. Ta ka thâo jing yơh. Ka thâo. Yơh lah. Sĕ snăn. Tơnăn mơ̆n. Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa ih mơ̆ng sang ih hmư̆ laih dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun ruă ruê yua kơ ană ƀôn sang tơña kơ bruă hăng tơlơi gêh gal Yuan pia nhân quyền kơ tơlơi mơnuih ƀôn sang người dân bản địa anai. Anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh anŭn ƀu hmâo mơ̆n ôh. Tơdah Yuan ñu khăng kiăng tơlơi phiăn, ta ƀu lăng kơ ñu mơnuih lu ôh. Yua rơnŭk ta anai rơnŭk thời bình, ƀu djơ̆ rơnŭk xâm lược, xâm lăng tui rơnŭk hlâo dih ôh. Rơnŭk đưm dih, ơi yă đưm dih arăng yap rơnŭk xâm lược. Yua rơnŭk xâm lược yơh, tui Hoa Kỳ lĕ ñu tui tuh tơhan, tuh tơhan Prăng, tơhan Mi anai yơh. Anŭn ngă samơ̆ rơnŭk ta anai arăng yua hăng tơlơi pơhiăp Yuan iâu nhân quyền, hăng tơlơi gêh gal thời bình. Tức là thời bình an. Anŭn thời bình anai yơh, kơ ană ƀôn sang ta mă bruă hơnai ta huĭ tăm yơh. Hiư̆m pă lĕ. Kơ tơlơi Yuan anai ñu ƀu huĭ kơ ta, ƀu djơ̆ ñu ƀu huĭ kơ ta ôh. Hmâo sa hrơi tơi. Ih kơ sem lăng. Yuan hlâo tơi ñu pơtuh. Tơlơi ñu pơtuh hiư̆m pă. Tơlơi ngă kơ ñu. Chính thức trong đảng nội bộ kơ ñu pô yơh, mơtrun bơngă ta kơ ñu pô. Tui ta hmư̆ laih hlâo biă mă ñu blan 7 anai, hmâo tơlơi ur krao ñu lĕ. Samơ̆ truh mơnŭn pơ anai biă truh lĕ, biă abih lĕ blan 7, tơdŭm hrơi dơ̆ng abih lĕ anai. Samơ̆ ka ƀu hmư̆ ur ôh. Sĭt nik ñu pơkă hăng tui rơnŭk hlâo dih mơ̆ng ta hmư̆ hlâo lĕ mơ̆ kơ tơlơi arăng či pơtuh pơphao. Samơ̆ arăng mă ƀu lĕ ôh, samơ̆ rơkiao mơi pơhiăp mơnŭn, mơi 6 blan mơnŭn, lĕ ñu truh yơh. Biă mă mơi pơčah mă, mơi lĕ blan 4 mơi lĕ. Samơ̆ ƀu djơ̆ blan 4 ôh, lăp blan 6 lĕ. 2 blan rơkiao wai ñu. Yua tơ anŭn anai tơlơi mơi yơh tlĕ ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan ƀôn sang, abih bang ayŏng adơi kơ mơi tŭ pơtač. Tơ pơngao mơi ƀuh hơdră kơ thâo abih bang. Samơ̆ năng kơ mơi thâo, năng mơi mơdah lĕ mơdah. Năng ƀu mơdah, mơdah. Yua hơget lĕ. Ƀing ih ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan. Tŭ mơi pla tơngan Yuan. Yuan lĕ ih thâo. Hlâo ñu sơpăt lĕ lŏn ala ñu hơơi kơ sang ñu anai. Hơơi kơ hma ñu anai. Hơơi dram gơnam ñu anai. Yua anŭn mơ̆ng anai ñu lợi dụng cơ hội anai čơrơbê ta kăng hăng ñu ñu djai tui yơh. Đa ñu rut đŏk tơ anai. Đa ñu ngă ih drao anai, ƀăng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anai, lŭm ta ñu ngă. Brơi ih răng. Ră anai tơlơi hơdip hăng Yuan. Anŭn anai kơ mơi ƀu djơ̆ riêng ta ih ayŏng adơi mĕt wa. Tui ta ƀuh ră anai ƀing wăt pơ Mi dih, wăt pơ Thái anŭn mơsĕ mơ̆n. Tui lĕ phái đoàn ta mơ̆ng čar Việt Nam ñu trŭn pơ Thái anai anŭn mơi ka ƀuh anai ñu dŏ Bangkok tui mơ̆ hmư̆ arăng ih lĕ. Ka ƀu thâo chính xác, mơi ka kơ tơlơi mă lăng klă ôh kơ tơlơi pơhing anai, samơ̆ hmư̆ laih hlâo lĕ ñu rai laih. Samơ̆ ñu rai laih anai ñu lĕ, tui mơi hmư̆ phương hướng chính phủ Việt Nam lĕ ñu hợp tác mă bruă wai hăng tơlơi Thái laih dơ̆ng. Hmâo mục sư Việt Nam hmâo pă čô trŭn pơ Thái lĕ čuă drông ƀing mơnuih dŏ čưh anih Thái Lan. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai, anai mơi tơ čang krah tŭm hrơi anai ka ƀuh anai ñu, anăp anai anai ñu ba ñu, sơ abih blan anai anai. Ƀuh ñu trŭn dêh. Anăp anai anai. Anŭn mơi bơni abih bang ƀôn sang, mơi mơ̆ huĭ ôh, dah ñu rai lĕ mơi či nao, tơña prăk kơ ñu yơh. Anai tŭ, anai mă rup, anai mơi ngă video mơi kơ dêh. Ƀing truyền thông, mơi mơ̆ huĭ ôh. Mơ̆ video mơ̆ ta ñu rai ôh yơh. Anai mă rup ñu đi video ñu dêh. Anai kâo tơña ih biă biă, hiư̆m pă lah tơpul ƀing ñu rai, ih nao mơ̆ hă, nao quay video mơ̆ hă, kơ dih nao. Dah kâo ƀuh ñu dah kâo thâo kâo nao yơh, kâo mơ̆ lui ôh, kâo quay video, kâo mơ̆ đĭ. Yua lah. Dah sĕ lah, kâo mơ̆ mơ̆ prăk sang, brơi prăk sang, brơi ôh lah. Yua lah. Kâo mơ̆ prăk sang anai dêh, kâo yơh, prăk dêh, kâo brơi ñu brơi prăk dêh. Anŭn yơh. Tơm anŭn yơh, kâo nao yơh, lĕ kâo quay rup ñu, kâo mơ̆ đĭ rup ñu, brơi lah, kâo jih jang, tơ ñu, ôh, tu ñu, jing kơnăp, jing quay yơh. Lah. Snăn ñu. Ƀôdah iâu wĭt, kâo mơ̆ wĭt ôh, yua, čang kâo wĭt. Ih čang dŏ cộng sản ih dŏ yơh. Cộng sản rông ih dŏ. Yua tơ khua ya tơ mơ̆n, ñu rông ba ih, ñu brơi prăk mă ih, ñu ngă pưk sang, brơi tơ ô tô ih nao yơh. Yơh. Ih ñu dŏ ih mơ̆ đuaĭ. Ƀơi anai lĕ kâo čang kơ ih lĕ ih dŭ prăk sang kâo đa, ih dŭ prăk ih kĕ kâo đa. Prăk kâo pơnă, prăk kâo ngă YouTube, kâo blŭ cộng sản ih djai ih nao. Kâo lĕ kâo yơh, snăn ñu. Anŭn yơh ta ƀuh ñu. Snăn kâo đĭ mă, kâo đĭ snăn. Bơni ih lu, kâo mơsĕ mơ̆ wai ñu, ai ñu ta ƀuh tơlơi anai, ai ñu hmâo yơh găp ta kâo đăp kâo lĕ lu mơ̆ găp ta, gah ƀăng len, ƀôdah gah ƀăng jai. Kâo pơtă kơ ñu dah kơt kơt kơ hmư̆ yua tañ hŏ ñu. Anai ta prăp met yơh, prăp met yơh, mă mŏk ih mơ̆ yơh. Ta kâo kâo mơsĕ prăp met djăp mơ̆, tơlơi mă mŏk ta nao ƀuh ñu rai ta nao yơh. Ta nao yơh, ñu tŭ ngă bruă kai anŭn yơh, mơ̆ng video yơh anŭn. Anŭn yơh. Anŭn yơh, hơnai lĕ, ta yơh báo chí ta hơnai hmâo laih. Gah ih anŭn, tui gah Canada anai krong hing ƀôn kâo ih, tui kâo Jrai New Free. Tui gah ih dơ̆ng, báo chí gah ih hmâo mơ̆. Anŭn yôm tăm tư̆ ană ƀôn sang ta lăng. Ok, bơni ih lu wa ñu mơ̆ng anai, bơni ƀôn sang khăp ing anai, čih mơ̆ng laih tui ayŏng adơi kơmơi, tơlơi yơh lĕ. Mơtă mơtăn, brơi ih anăm rŭng răng, anăm huĭ ôh, yua dah bruă hlâo dơ̆ng ñu truh yơh. Bơni ƀôn sang khăp ing. Bơni ih wa ñu hŏ.